Om Swastiastu. Om Swastiastu, Pak Yan. Eh, Pak Kadus. Mriki, mriki, Pak Kadus. Melinggih, melinggih, dumun melinggih. Sapunapi niki, Pak Kadus? Kéné, Yan. Yang kal mendata masyarakat, masyarakat ané kurang mampu. Uling pidan Pak Kadus sampun mriki, setiap ada program uli pusat, pasti Pak Kadus mendata tiang. Tetapi ujung-ujungné tetep masih ané sugih-sugih maan sumbangan. Yén tiang sebagai kadus, ba makejang masyarakat itu ajuang yang ke pusat, pang maan bantuan. Masalah maan kalawan tusing, tiang sing nepuk unduk masalah to nyén, Yan. Adi Pak Kadus ngorang ten nawang unduk, ané mendata kan Pak Kadus. Pak Kadus ané nawang, ané kén warga kurang mampu, ané kén patut maan bantuan. Lén uli pusat kan sing nawang, ané kén lacur, ané kén sugih. Adi jani Pak Kadus ngorang ten nawang unduk? Yang sebagai kadus, semua warga di désa né ba ajuang yang ke pusat sebagai warga miskin. Maan kalawan sing tu terserah di pusat, pang yang nawang. Tapi kéné, Pak Kadus, pada faktanya selama ini kan né sugih-sugih maan bantuan. Yén masalah tu, yang sebagai kadus sing nawang. Yang nak tugas yang nak mendata kan. Dini suba kekeliruan Pak Kadus, ngudiang makejang wargané ajuang Pak Kadus sebagai data miskin. Cara jani, liunan ané sugih-sugih maan sumbangan, dinilah perlu dievaluasi, Pak Kadus. Yan, kéné, Yan. Nak makejang warga ngaku lacur, nak ba ngelah mobil, nak ba ngelah umah luung, umah stil Bali, masih nu ngaku lacur. Pang sing ada cemburu sosial, ajuang yang ke pusat pang onyang, pang maan bantuan kéto kena tiang, Yan. Nah, kéné suba dadina, Pak Kadus, ulian makejang ajuang Pak Kadus sebagai warga miskin, di jelék nasibé, ané sugih maan bantuan, ané seken-seken lacur sing maan apa.